Ang laki. Wow, grabe, ang laki. Harvest na to, dali. Ikaw talaga nahulugan dyan. Ayun. Ay, shoot. Ayun pa isa. Uy, mga ano. Ayun pa isa. Ayun do, yun o. Yun o, yun o. Ayun. Ayun o. Ay, maliit pa yan. Ito, isa. Ito, dito. Yung kanina. O, dyan yata. Iba yung nakuha mo. Wow. Meron pa. Meron pa, kuya. Ano lang, magulang Sige, na to, sabihin mahinog mo. na to. Wow, sobrang dami, guys. Guys, tingnan niyo yung mangga. Ang laki. Sobrang lalaki, oh. Tomorrow for sure. Wala ng pandot, maganda. Nagkawala. Ayun, kuya, oh. Yan. Baka pwede dalawahin yan para ano. Yan pa, isa kunin mo. Yun. Isa pa. Kabali na. Eh, grabe naman yan. Oh, wow! Yay! Yan, guys. Wow! Wow! Asan yung bata? Wala di. Malis eh. Wala na.